Trešete, drago žrve. Svaku su večer trešete igrali i svaku se večer ratkar pokarali, moj nonić i nona. Nonić bi pipu fumal i mučal kad ne bi dobival. A kad bi partidu dobil, bi se none rugal, užival i asali šal. Igrajuć bi nona večeru kuhala i vavek se vekom stajala. Večeru smešat, togaj naložit i sol doložit. Smešni su bili moj nonić i nona onako za stolom. Nonica za čali, nonić s pipom v ustih, nona dobivajuć, nono obrontulajuć, al kako je već bilo. A kad bi se pak posvadili, on put se je se treslo. Ma to ni ni značilo. Zač drugi dan na večer kad bi zamračilo, bi nono nonu zval. Marijanko, remo igrat! Thank you.